Ningo kugwata ugeni kiri nteto cietu ceru thaa ithatu narua iri tariki 13 mweri-ini jwa mbere mwaka-ini jwa 2025 amwe na nteto iria nkureterete ni MCA Makasi kurigara ina mwangaza kwenda gwikia mbeca iria ciathuriri kwandika ariti ngugi Baberu. Ngwataniro ya athomi Meru kuga Batomiri akarichuka kumeneria Profesa Erastus Njoka nyuma yawe kubakania kwamukira irio bia utethio. Anabaire banthaka kuromba utethio kuthungira university onde mwana umwe uria wagwite bunene KCP atharite kirimpumi cha KCSE. Niretwa mathitho ni Maureen Kiremi na ningetwa Maureen Kinya. Akari ni batariritie kurega kunganirwa kwao nyuma ya uria wachowaga gitikia ungavana Profesa Erastus Njoka kubera batige kwamukira irio bia musaada ni untobote antubampara bobone nyuma ya mubunge wa Tharaka Gitonga Murugara gwikinya nteriu na irio bia utethio kagita kathigonko akari bakinyiria kuri na thine nene ya bia kuria na atongeria bonthe ibagwati ugeni kubaretera utethio. Samugashima niwe uri na riboti iji. Akariba baba ntere chechuka bathuritwe irwaria rwa Profesa Erastus Njoka rurakiumia kithiru amenerie mubunge wa gicigo kia Tharaka George Gitonga Murugara nontu bakubariungira na nthoki ya bia kuria kagita kathigonko ya Christmas. Tigani kubenua ni antu magacha makamurugira makagulacia kulacia na urugi angate ndoni nene muno kamwe mayola bantu ba muntu atumira mbeca inu kunengera twana mbasari nikakurugira antu mabau. Ende akariba babariuria Njoka arekane na kubingana na mutongoria ura akuraithiria maubatu mago muno kubaonera gia kuria nikanasa nontu bwa kuthura ni miari enu negwire Njoka aritie ya kuthukia mutongoria wetu Murugara aise wega twina yura Murugara akauma o Tharaka agaturetera gia kuria gukuchuka na irio inu itarewa ni antu mababa monka ciarirwa ni antu kuma Kiang'ondu kuma Kawa Nkenye Mugwe Kathunguthe wana Mandagani mariowa ati Njoka akauga irio inu ciacire ifaite mbeca inu iruthe project iria nkiruthwa antu mabutiire magakena niriku. Mutongoria wetu Gitonga Murugara ni onire kiu kiri kiandike kirikanoni ona gase ace thigonko na atui na ritiro ria mbere alafu muntu ungi aume nau ace gukararia untunu akiuga gatiuga tukugurwa ni irio cianda tarire ngi ari aturumirie into na arire gwakwa kiumia kigima na ntabuta na twana twakwa tutabuta lakini uyu ungi agwitwa muntu agwitwa Njoka wirwa ni gutwithirania agitubiraga na miguroni na nteko meapo gwitagwa ngani kaireni anganiku bariuga igu mabari no batu babia kuria na iba kubatara utethio ti kuma kiri Gitonga gaki ende kinya kiri atongoria barabangi ario Profesa Njoka ura amwe no guba kuga atibaririkanaga na bia kuria abatirie kubata nja yawe atigetagire muntu ngi kuma nau agasa kumubatira nja yawe antu ni abotu kauma na ningwitigiwa antu ni abotu tutari abotu into inu Murugara turetere twesaga guca tona ni irio turetera tugatiganira kugitatia kwena kamubuko na kamo gatigirwa antu meto na ria kuga tuti abotu tio twabotire nginya twazie na mukuru ta Njoka tugaga uri muntu murumo uri agasa nyombe na muntu mukana mwana aretere mwana mugate onu ni wethe no onu ni wetuise riu we tutigwise na igatwa kurega ni gututhukia ukaugaga ni tubaie tubutie ende barenda Njoka arekane na kiraba kuga irukunu abaejaga bia kuria kinyagwe bantu akubabingira utethio kuma kiri Murugara nimbie gutuma egua ngoga riria mutongoria ungi wa kuma constituency ingi
agasa kusherekea thigonko na ntumae makuma constituency iria aumirite we mwenyewe. Njoka utanathie nkinya micieni umenya antu mari micieni ri mari riaki kana mari nywaki indi murugara akameki sure koka kuretera antu na agatumana nkinyagia mau matikwivota makabirirwa nyumba kuria mari we uri ni mbuana turetera antu kwane mwe tukuona koguo atigasa gutubingagirira irathimo cietu uri uguca gutuona auga unwethwa mwana nwe nake mwana batiete baba riu koguo mugwala ni baba wetu. Bariuga Bota Akari tayari ibonete mautethio manene maturani kuma kiri mubunge Gitonga. Kuri nakana gatigitwe na muinga ucingi nakua amenya guti utethio agatethire no akauga kana agoca acatupa kau akiwa bwa akagulireria na gugiti ntu akagulire ende mugwara rwanthikithira acana acatigambia cieria cia kana kau mugwara bau ari atikamakeni ruga inu njoka kwaria na njoka ambielewe magoti mau agotinda na masuti tomo maina kura ritio twina kura ile uko masinani muntu uyu ni MP wa Tharaka ni ciana ciegana cia chuka birete cukuru temenge na tuyole tukamutethia naki tio tukuete kula riu tukathura murugara nuntu nawe ni aguca gwetu nkinyagia na unyomba tukumama mabatini akamenya nderembo tie kana nderemba iye acha kandu minyagia kuria na gia kunywa na kana gakwa gagatethekera bo. Nkiripotera Weru TV kuma gichigo bunge ya Chuka Egamba Ng'ombe Mbita wa Samuel Gaishima. MCA wa Nkwene uria nowe mukaririgite wa Mbanjeti Martin Kome Makasi nongerete kajukawe gukonia nkirithano ire gukujirwa gatigati ka mbondi ya wandikani na Kawira Mwangaza. Makasi augite ni akurigara ina Mwangaza kwenda gwikia mbecha ire ciathuriri wandikani bobo akiuga mbechi ici ciabati gutumika mieri 6 mithiru. Augite tiuma uria MCA bamwe bakuga kugwa kwa finance bill ni kukugatuma mbecha cha wandikani itingane. Mutugikare na aranirite nawe na gututumira ripoti ici. Ndwaria nkurani no chithite na mbere ukujirwa kirimi kuchanire kujirikirwa ngiru wandikani Ajamiru na thirikari ya Kawira Mwangaza na warua kwaria ni MCA wa Nkwene Martin Kome Makasi na nowe mukaigitu wa kamiti ya Mbanjeti kiri mbunge ya Meru wa mwene MCA wa Igoji West Mbioki MCA baraboritie Kawira Mwangaza na ataririe mbeca uchatengi kiri Mbanjeti cha kuandikana inachigeta kethira mwana wa Meru atethira kiandikwa ugo atakwenda Ameru baandikwa no tu option ciaku no mbeca irio twere ni atu kwenda kuthithia mbeca ici ketha kwenda kuria mbeca iu antu ba Meru bubu kuromba ngugukire ni burura right yenu when fight for your right imbeca twikirite na mbeca ite cha muntu ni mbeca cha thirikari ni cha wananchi cha gwitara wananchi ngugire request iti cia kuandikana main department the respective department iti cia retira those requests kiri committee ya budget na twekira mbeca ira kiri budget no to bwa need. And I was even shocked kuona one of our members a nominated MCA who belongs even to the committee on budget ageta kuaniriria mbere kameme akiuga gutena mbeca cia kuandikana. Ni MCs balaba ugite Bota mbunge ya Meru batechoka na nyuma kigina kiria giatengi no mwanga gitumike kuandikana kwithire kurite kana kwarite. MCA Makasi akiwa ngugeji chabati kuandikana mieri 6 ikurukite na ko MCA Mbioki ariuga na kwirigira rwangiru wandikani Ruita na mbere na ngugi yao angwejete kuga tutirire nti atugakikisha mbeca iria igwite ciandike aiti ngugi kiri health kiri agriculture kiri ECD na education kiri water mbeca uo ura cia bangi ngugi iria igaita ni akwandika aiti ngugi wa Meru na kinya gukaura kana gukara woni ngwenda kwira Meru mbeca nya ciringi ututura assembly tutasimama kindete na antu ba Meru na ngugi no monka ciandikane ura kurerani monka na aru mieri 6 ethiri na utoromba kuandikwa kwao ni ate kumanisha emanisha mbeca tu abangete cha kuandikana monka thai ititongithitwe
na inya baba kandi ko bandikirwa aja mbechi jamieri yejere nyuma no budget no tukalende kaire to the supplementary kenda mbechi to mbochi ke mantune jangi lakini ute mantune jangi mbechi uchumba ne gwikwa ana beto nduga ne bendere kwa purai kagita ka 2017 tugotonya na thirikari kireito itwethere arimu baandiki ba ICD arimu magana jana na batano na budget kia bindi na batu tukita budget kenda antu barabarwa na nonto koti ni atwekire no solution ya manto jato nonto antu batenda uma ndiuga ana bane bete bahandikwe kwa tweka baterewa tugeta kotine kubashwira mishara na nyuma ya MCA wa Koroto Saragaki kuga muswanda jwa kigena jwa mwaka jwa 2024 jure gutejanirwa ne jwa ringitheria nene kigina kia Jamiru na ndi MCA Makasi na chumirite kuregana na migambo eje oso county isi eterete kwe kigina irende ona ke extra rira twari tukurukia finance bill. Still, budget is yet to carry the area affected na around 520 million in Meru. Bese uchikura cha finance bill. Ila chiagerige finance bill. Otino chi affecta mbecha cha revenue area ya Meru. Otino. Kwa boni orongo na atongeri batige na baraba okarakuwe na forma ngavana iba mwire bamenya kumwira uma mono babe kamite ne yetu budget iba mwire uma batigo tonyi deri nyene nkuru gieri nyene reale na modiene MCA mbio kia Uganda to eje wandekani igatonyi derwa controller wa budgeti ale ugete ukeja gutweka county eje te batere kwandekana controller wa budgeti no wandekaga barua kere mbunge ya Meru na kere thirikari ya kaunti kuga untu bobo te batere kuthithika control budget to bondeka budget ya Meru budget ya Meru ireta kwa executive ikamendo ni assembly na igakorokua na gukaja kwethwa kwina issue ya kurega kwandikana control budget ya bati kwandikira assembly executive officially na uge to tebati kwandikana na atiuga to tebati kwandikana no to some departments are fully involved like ECD but we are not to na deficit ya alimu magana janana kaba gatugeta tuinge chukuru ile twetekanirie tugeta tuinge chukuru ndo tuteandikana health centers ichira to health facilities uragira even and dispensary na murutingo giomwe around 8 of them mturele leta roda kana keja kwethwa na kathina ga gweta cibitari kana na mwana waya jetue facility ira ke inga kwa so we are doing a lot of injustice to our people Kerry Potra to shawero reakwari eto ni motuge kare ngwataniro ya athomi ba Meru ni baciumiritie kwariria thina ya utongeria iria ithiritwe gikujirwa kaunti ya Meru bakiuga gikundi giki kiri na umbani bwa kuweza na mwerekera kenda kwerekania nkuma ya kaunti iji baugite kuri na bata ya gutigira thiri na ngwataniro kenda Meru yumba gwita na mbere bubwega kagitene ukau nawe mutongeria umwe wa mbeu mbithi kumatigania ni amenerete thirikari ni untu bwa makarika ja mbeu mbithi kugwatwa Otae James Mwenda ni achokete atariria kurega kunganirwa kwawe ni uria Meru ithiritwe igitigwa nyuma kiri uwezani bwaite ni Rais Ruto Muthuri Muriuki katumenyithie nkuruki gikundi kimwe kira ikomunikana ja Meru Community Cultural Stakeholders Association kira gitongeretwe Professor Jacob Kaimenyi na thibajite amwe na kuthabetarire manzo bakonda jithikane kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi dikena gutigiriba kureta mu Meru amwe undu bwa mbere ethura kiuga manzo ja kurura mianka jathibikira kionekana gitekaka nontu Meru atebiriko thona ndoa tukauga Meru tugwatanire ni na ngwataniro eu ikuonekana mathithio na inyarwariene turi Meru wa mbere ma lakini wategatege gita negita igo karajeka ngwataniro eu itio mono mantu ne ya mianka ukaigwa mwanke ne jwaimenti na Tharaka mwanke ne yotigania negembe na Tharaka antu betu bakuru mwanka bakari kaja muro muntu angetura ndamu
na imutaro ng'ina kana mwaro ng'ina kana kaana kamutaro ng'ina akuraga turenda kuga mantu jabu yatiburi kubajareo riantu bendene Nandi kinyaka gitakawe ndiali minister Myunda na ugitogo ngo ripoti ethwe kirikithwa nikenda ndoiche manga chitho chikithira itwageretie muno nyari andari CS your land kana munene wa ithaka ministers bonde beji members of parliament ajumbe beji ombona at the house twetikaniria etagwa Ogongo report ari principal ari provincial commissioner report yere ka implemented ndwai tutura acho kaithira twakaraja na miruri tutura ku imbaru gutethiraga ya kana gutijaga rojo nkaimba rojo rukinye na rukinye mapema akigwa Nandi nene kaunti Meru na kaunti Tharaka Nithi onekene maiga jagoro mono jajomba kwindwa nthi na jagateithia kaunti Tharaka Nithi na Meru indi bathindikiria andu buma kaome na kwinja maiga jagoro batiga mu Meru ari thinene ikuonekere ndene ya kaunti chetu muno nya Tharaka Nithi kwina minerals na minerals tukuga no manga twitarire ngo turama tugwatanirite twakikishe bwa mbere utokeja kuthunguma etumaira minerals iu mwana mumeru kana kamumeru katio faindika ni atomba kwithwo karirite kana umite utonga burio into bibiega birio endere antu bageta kuria gugo kaumba guambari ni mandoja kuthithika ora bareta kona rithio meke Meru rukutharukithira ondoro kwiruburi gucokanirwa njira mwera tugokeria niyo Kimiru ikwandika mauku ya Kimiru ya Meru na kuritana Kimiru kuma ntheburu mwaka iguru boibo mwe kingi tukathithia ni tureketie kumenya kuria antu bakuthogania no batonyere Meru bagerie kugarwa Kimiru gituike ti Kimiru imugambo yungi na ndi tugakaria au mono na tugatumira njira cionthe cie njira cia kameme njira cia TV na njira cia kwandika ngazeti na mauku kenda tukuria Kimiru bwega kwina gitumi mono mumeru mumeru na kira tukwenda gucokia ni untwire bubwetu metere yetu ete kuga buria butari bubwega kana buria butuma muntu athuka bwithirwa burio ijaria cionthe mega ya Meru iyo tukwenda kuritana wetamira nune ndwembo ya tukuina indwembo ngeni o achuria ka Meru batichiere aini bomba kuina mangato akinye gitare mwe ukaigwa Meru bwana Mutembei batije kuina no ugire o ina kwale amashindano tona baraba ije kuina muno Daudi ina utejo Nandi bakigwa mu Meru ora nyagene atiomba kwaria thikirika indi bakeja mwe mugambo jojo gikanwa na gukonekana Meru ina identity nontu community ina identity etiumba kwithirwa inya kuthikirwa nontu ikwitherwa kwina inya ki numbers na ura kwenda kuga taka kwaria mantu ja siasa lakini bubwiri gutaga inya kiri mantu ja diria keki Kenya ikugawa kana inya positions ikugawa bukeja kwija kwithirwa bunikeni ukethirwa antu wetu tukundi ukeja kugita buria me abutumba kwaria bwigekanwa nontu bargaining power yenu itithirwa irio twina county mwanya kwina batu kede rutero rwa Ikipia na guntu konge kunde rewa ni Ukambani county chonde iria yorokirite Tharaka Nithi na Meru county ni aturi betu na twenda twithirwa twena uziano mwema na aturi baba
nonto there is strength in numbers. Kinya tukenda kuthigwatanira kiuchumi na mantu yangi. Muthuri Muriuki, Woro TV, Mutirijo Kangangi. Uria urungamirite mibango ya thirikari kiri utongeria bwa Rais Ruto Dr. Peter Mbae ni atumiritie gucheberia ngugine mieri mugwanja nyuma ya kunenkerwa ngugiu akiuga na ethiritwe akinyamara bunene amona bo kuringana na baruga iria itumikire nyomba cia nteto ni munene wa ukinyaniria Rwang'ini ro augite batize ne kia gucheberia ngugine na ngugi yawe yathirire tariki 13 cia mweri jwa mugwanja mwaka muthiru nyuma ya kanjo ya aminista kwethirwe kibunjwa ni rais baugite na andikirwe baruga ya kumwira ngugi ekuthira na kinya ari wa mbecha na marupurupu jonthe jaria abataraga. Anthony Kathenya katumenyithie chio. Kila mtu alitoka kwao, hakuna haja kubebana hivi mnabebwa hivi namna hii. Kila mtu alitoka nyumbani kwao. Kikiumana anaambia please pole, nilikuwa nimetoka kwetu, wacha nirudi kwetu nyumbani. Daktari Peter Mbae akirithagia muthuro wae kiri thirikari Kenya Kwanza. Mbae muthenyo mndi ethirwo akirekere barua yae kwa obisini obisile thiritwo akiruta wira bakuraithire na gutigira miradi ya thirikari ne kwingwa ngugila nenkero tariki 7 mweri wa 6 mwaka muthiru. Daktari Peter Mbae liwakiuga kuringana na mantu burama gutithio na mbere thirikari ni gutena wero no bweko ati thirikari kaingia mawira ne mayo. I don't think the kind of how the government tracking delivery work is being done is going to produce the results that we promised Kenyans. That is what I think. Daktari Mbae akiuga mageria mae magutigira kunogoro kirite ngunkurani bya thirikari methirito magitira maiga na kurea kuthikiro no hanini. I was there, I've been appointed, and I went to my seniors and I told them this is how we want to structure delivery in the Republic of Kenya. Because we discovered there are so many offices, so many centers doing the same thing. And they said it's not possible. Because not unless we want to do this so that every office can feel they are doing something to please the head of state. I said, can we help the president in a better way? Can we corrupt all these small things, like 5 or 6, into one? I have the people, we're able to work so that we can deliver. Now, a lot of what I proposed was not done. There is a lot of structural issues, many issues about, you're supposed to work, what happens, the issue of the working issues and other issues. In short, there's been a lot of frustrations. Amono gumbaini amenelitisia sanduku jarumena ile wetuthi na mbere ni atongora balabe thirikari ni akiuga thirikari tomba kuingia maendeleo ikienda jarumena. It's not possible to do development in a toxic political environment. Let me say this again. It is not possible. Anytime development sees conflict, it runs away. Anytime development sees conflict, you can only do projects and program when people are at peace and they are appreciating. That as a nation, that we want to suspend everything else, we do politics and abuse every other person, including leaders. They go abusing each other community. You are causing hurt feelings. You are causing pain. You cannot go and promise them projects. It's not possible. There is a big hue and cry about unfinished projects for government. Our work was supposed to go on the ground and look at what is being happening and make sure it happens. If it's not happening, I don't want to be part of that game because they're going to mess my name for nothing. Why? Kuma mji munene Nairobi, Mbita Anthony, Rangi wa Kathenya. Ni kuma kirirugono ruru Anthony Kathenya ni otukuona kanya ga kunogoka ugeta kuraja insokirete na nteto nkuruki. Mabati, nyumbani safi na bora. Raino Mabati, kwa nyumba yangu bei nzuri, hakuna kujuta. Fundi wanasema ndio jambo, weka mabati maisha safi. Raino Mabati, nyumba yako itang'aa. Raino Mabati, kwa bei nzuri tena. Kweli anadumu kwa miaka, vyuma imara, hakuna crack.
Raino mabati juu ya kila paa, hata upepo hawezi acha. Raino mabati, nyumba yako itang'aa. Raino mabati, kwa bei nzuri tena. Kweli yanadumu kwa miaka, vyuma imara, hakuna crack. Raino mabati juu ya kila paa, hata upepo hawezi acha. Raino mabati. Gemi ofisi ya kwetu kia kinande ya gutigia na gukumbitha kurita ngugi yaku gukurukira Victory Furniture. Igurire itibia geni kwambiriria ngiri 3,500 na metha cia ofisi kwambiriria ngiri 12. Aja Victory Furniture turi na mithembe mingi ya mibangire ya ofisi iria bangani tukenda gutigira ngugi ni kuritora kubatere. Wenda itibia ofisi kana ergonomic office chairs na office sofas turi na byo mithemba kathumba gutigira ngugi ni kuritomwiri juti kunoga. Nko mukaribithia thini wa ndukene yetu ya Victory Furnitures thini wa Greenwood Mall ni twendagia furnitures cia mithemba yonthe cia ofisi. Nko mukaribithia muinde riongera Victory Furniture no thongomio ofisi yaku turingire thimu gukurukira 0748 578 516 kana uturiongere Greenwood Mall. Victory Furniture, where comfort meets style. Sasa hizo zote gani? Kwani wewe utoa wapi pesa? Hii ni ofa, hakuna pesa hapa. Changamuka ushinde na Ketias. Uko serious? Very serious. Mshamba. Obina. Siweke nini kwa troso. Wewe pia umekuja kuchangamuka. Wewe nimeona umenunua kila kitu. Chakula. Kwa wiki hata juu kuna ofa. Changamuka ushinde na Hetias. Magari 7 za kushindaniwa aina ya Daihatsu Mira, TV, fridges, microwave, shopping voucher, school fee voucher, bundled products, instant prizes na zawadi zingine kemkem. Raundi hii kila mtu ni mshindi. Kushiriki, fanya shopping ya shilingi 800 na zaidi. Changamka ushinde na Ketias Supermarket. Ama ushinde hapo ukiangalia advert. Inaanza Disemba tarehe 2 hadi Februari tarehe 10. Hetias Supermarket, a world of choice. Munini wa Rais Profesa Kithure Kindiki ntukuya ruanekite muchemanio na kanjo ya mangavana kenda kwariria mantu jegie iwanda biashara na arombete mangavana gotigira arimi ni bakuritanwa bata ya iwanda bibi akiuga bagatigira bakurugura iwanda 10 mwaka juju. Kindiki ukabere ne agukarina muchemanio jongi na andikiane ne gotega ure thirikari ikaringa njeki rwangirwa iwanda na biashara ni nduranirite rugonoru. Munini wa Rais Profesa Kithure Kindiki ni agetete muchemanio na kanjo ya mangavana kwariria mubango jwa iwanda na biashara neo County Aggregation and Industrial Parks. Aria nkuruki aririte ni thirikari kuinyiria mubango jo na gutigira thirikari cio izire nigo kinyira murimi. You know, a KIPE is not just a building. There are many things around production, marketing, and incidental issues. Some of them are trade issues, trade-related policy and other measures. And therefore, here, as I have said, those are for me the 3 issues that I thought, even if we don't go into a lot of details, map out. And then in terms of implementing the decisions of this meeting, we can, between the national government and county government, go to the field and address the completion and other issues on a KIPE by KIPE basis to make sure that by the time the KIPE is commissioned, it is operational and it gives the value that was intended to be given.
Kindiki nkuruki norite mangabana gotigira ni bakuritana muremi irema biria birendene ya mubango jo. Depending on what is being aggregated and whatever is being value added, have we started sensitizing the production ecosystem? Because you can set up a KIPE for cotton, for example, in Busia. And then the farmers, it's not the Busia County government or the government, the national government. It's not the one to grow the cotton. The cotton will be grown by farmers in Busia. And maybe now, as we go towards completion, this is the time we should start again thinking how jointly we will handle the sensitization and the making sure we have the seeds, we have the whatever goes into production and farmers, and we have done we are certain that value chain, which is being aggregated, the production pipeline is prepared. Kindiki naugite mwaka jo thirikari karuguria iwande komirungurwa mubango jojo na kujutirira. I believe, having looked at the information, of course I have to go to the ground and verify on a case-by-case basis, but I am convinced if we work hard this year, about between 6 and 10 of the KIPEs, all those issues I have said here, the 3 issues of the brick and mortar completion, the production issues and marketing issues will be resolved. We can actually commission between 6 and 10 KIPEs towards the end of this calendar year, 10 months from now, if we work on a daily basis. And that will be a huge score for both levels of government. Au kabere Kindiki ni agutirimene na andiki banene bandwangi mwanya cha thirikari na atongeria bandwangi inge bareba kubatara kuaririria wakibwa special economic zones na kinya export processing zones buria bwitite na mbere. We pray you give us clarity of mind as we discuss the matters before us, and we pray you guide us and you help us implement the resolutions we take. In your holy name we pray. Kindiki agitaririria wakibobo buria bugukarika Kirinyaga, Murang'a, Eldoret na Busia bukarika mweri jwa June mwaka juu. Njaijire kuma ntura ya Kithetũ Igembe South ni bakuromba utethio bwa kurungamira bisi ya nthaka ijire iria ciathithitie bobwega kiri kigerio kia KCSE indi mwankira nandi batiumbite kuthungira university ni onto bwa thina ya mbecha. Umwe wa na baba ni James Muthomi uria wagwete A+ kuma cukuru ya nthaka ya Burerure na Griffin Mwaki uria wagwete A- kuma Njia Boys. Antu bawendi wega ni bakurombwa gutethia ana baba kinyanĩria iroto biao. James Muthomi na Griffin Mwaki njamba ira ciunite rekondi nturene ya Kithetũ Igembe South ukuruka kiri mpumi cia kiero kia KCSE kia mwaka wa 2024 ni bakumakira witithia na mbere kithomo kio kumania na thina ira ilumite miciyo. Muthomi urora wete grade ya A+ skuru ni Burerure na Griffins urora wete grade ya A- skuru ni Njia ni bakuromba utetheru awitithia na mbere kithomo kio batwika daktari. Ngusogera Murungu nkatho ntuma grade ya rampere. Tiomba kwa the journey was very easy. Kwa there are some challenges still, but God ambere kwetha mbombe thanda wata grade mbea. Ndi nkuromba well wishers mbombe kwetha ba ukumira mbombe kwetha bentethia mbendela kithomo yako. Ndenda kubwithia medicine na surgery. Kumawa arankomba kuthankia neurosurgeon. Oni pidreta kikilogira challenges impinke anara lakini nontoponya Murungu dropa kwithira nkithomethui well wishers Igembe South CDF patanti aneri nyanini John Ponko msokera nkathomno ambuwe Murungu ete na mbere omokaria njira cia cio thana araetira Murungu atrimana enwe. Oni mandala ndimena na ngure tumno baba na wele tumno made na wele tumno no to the one is strong enya baba tire I ba isulia kaba la musie ya nyanno kromba go support wa thirikari no van support
onto indirect onto tianda te skuru ngeta skuru yo magosa aciari na mubeindo bari wana ba barathomithacwo ni antu bawendi boboya nontu batina kainya na riu kinya bono kamba ukaira thirikari na endi wea utonyera kithomo kia naba mwana okwa na arare a challenges kithumba cia kwithira nte kuona kinya mbesa cia skuru oni kuma primary nkilukirite challenges kithumba CDF kwatuika ba muthikiria na antu bara ba ibwero mbarira ba support mwana o araomba weta skuru njia weta njia athoma be murira school fee na mwa yo challenges no ciare ono ntore nenga ware muimbia cia tuition ngasi kinya bio murira no ntoni ngwera ndita gatekeeping no yo ndrona kinya bia kuria nika nkomborete mwana kuma una square grade embea maina ndaromba nto bawendi bobweya baitorerio ora mwana ora arairitaniritie bantetherie mwana aombe kuendelea kithomo kiawe nikendromba okinyanithia araendete okinya etawa kinya kuma turi yeye kuma turi twana mwaka twa akoro tutamibwa kana tuibwa antu bakulukite acemanite na mantu yonthe mwana athoma mwanka wata ira tutaibwa ringi tene kithetu na kwa uno ntu bawendi bobwa inko boromba nikenda bokomba tuma mwana akinyithie kiroto kiu arotete kya kwithirwa daktari no ntukinya itarira arathoma aratwira birendete enda kwithirwa neurosurgeon na ingwitikia babu ni bukatuma aombe kwithirwa akiona kiroto kiu na akiyurie koromba well wishes baumire na abare batethia na ba kenda bamenye kuyuri iroto bio baina iroto bya kwa daktari na iroto bya kwa engineer lakini ende bagateyanirwo iroto bio bitemenya gukinyanira Kinyua Muthe ura wari mwarimu munene skuru ni Kithetu primary bari na munini wa Simbo Kithae na Dickson Mithika ni bethirito bari utethio bunene kiri nchamba icio igiri utira ni bakuthiatira kuona muthomi na Griffins ni bakuthoma boya. Nimesikia wewe umesema unataka kuwa neurosurgeon na hiyo mwingine pia ni neurosurgeon hata nguvu ngaja ndio hata madaktari yaile kabisa so that is very nice baguna record then ntore yetu Kithetu last year no more what the A- uno egite record and A- ira record ni rauni rwende ya A plane ende mwana unakwenda kwa daktari na ndona mwaka yomo mwana kwa daktari in 600,000 ba year kana hivyo hiyo ni per semester sasa unaangalia wazazi hawataweza kinyaba gendi ntobibe na byo nyaba gende munda nanga bagendi nyeto ana tuombia mbega ndabo naambia sio baige bathome daktari bodira so ndaromba wero wishas narabari asikome bego baingia ntobota thene bebingi saiti ndaromba ito ona inda kai wogere ntore yetu at least tutapasa kitu cha kujunia baadaye baba kureta weru bwanja na bakubwo kioni kiana bangi dene ntura kia kuolela cia na bakathoma kibo na ntura yetu yakura community yetu still bewira tukamatite ciomba kureta change ki community na ki country as a whole tumenyere ni twana twetu nontu that's aunio maisha yetu ya ruyu yari Nkiripotera Weru TV kumembe Betao Marion Karugi wa Kinyua. Kinya kethira agwete Max 230 kiri kigerio kiawe kia KCP muritwa uria utongerete kiri mpumi cha KCSE chukurune ya kwana ya St James Limbuku ni aretete nkuma kiri achiari na arimu bawe bobo ni nyuma yawe kugwata kiri chukuru ya St Ntunande bukamumbithia kuthongira university kenda kuthingatira kiroto kiawe chukuru eje nkuruki ne gwikumiria wiki aritoba na university. Nicholas Chabari ari na rugonoru. Kiri chukuru ya St James ira irinterechia Limbuku Rwanda arokangeta mwankani wa kaunti ya Isiolo na kaunti ya Meru baithiritwe baikurukira mithangiko imenene na kinya abaithagirwo bakiamukira aritoba kuma akirasi kia binana bari na Max inunu no ende bakinya kurutha kirio ya KCSE ana abara bakurukite ebonene no ababu baithiritwe baina Max inunu ucha kuthungira nakio form 1 untubura bathite na mbere na ukungwira muritwa umwe urawete grade ya B+ kuma chukuru eno hari na Max 230 wakithungira form 1. Vivyo tuma mno tuibua twe so happy about our results. Kwina ira twita entry behavior ana babe yako baingi bethero na Max itokinya 250. In fact 99% bethero atokinyithia Max 250. Lakini tunganga nabo at the end of the day tukaona some going to the university
na bangi bakirukite boya for other diploma courses. Like for instance, mwaka yo iturai na murito omwe urai na max 233 rea to join in form 1 na na managire kwata BIP na Naitita University na no more baraba withirie very well in all the sciences. Ndagilukite pia ge sciences ndara biology B+ and chemistry ndara B. No yo aitakinyo baritira kiongwana narita kinya kirimene abarombera narita kinya kiongwana kenda na baba kiluka no ke miende yau ya atume skuru ya tu improve bonene u na atore skuru yetu tire ikachoka ringi ndi neka ni bore bonge skuru yetu utire ya wata i kumeranjeria utire ya wata i. Kuringana na mwarimu munene etwe Henry Gitonga aitariria ati cukuru ino yithagirwa kinya gikurukira mithangiko emingi ikonenia na kwaga akinya aruji rwaritwa akunywa wagagia abokaria na mantu omaingi no amonogu batikwiya moyo rendi bathia mbe na kuthoma na ikiononto aritwa baba okuruka bwega. Upo umeona it is in a semi-arid place. In fact kuma kwina mau uti skuru ingi skuru ingi ombekia kwithira 19 au secondary nongeri Isiolo county. Because of that it will have so many challenges and one of them is insecurity. Nonto aritobeto abangi buma kuraya mno rukiri. When we tell them to come very early in the morning, they are sometimes subjected to harassments by the wild animals. Onte rimwe kwethara kwina njowi nyingi mno na rimwe kwethara kwina hyenas na naibakira na most of the times to bera beya thaira bakona iro be comfortable and safe. At the same time ukonirwe na ruo tutwere tukuria ko miaka mingi mno tutina roe. One time we had a borehole which was sunk. It served us for about 2 years up to 2022. From then it broke down, pleading and very kindly to our county government but make sure about usokire rero nonto thai kinyigo are kura mburera ura last time utwera urire rire ngikura itu manager ukacha at least 50,000 liters roof catchment na twatumira but this time to throw net kinya 20,000 liters tunatuma na itinaraura kutha kwina nyamba wa ng'ombe kwa tutumiri kwa na kurotuka katu ya gwirukiri nuntu no Kenya ni mosagithaka nyaro twari ya thina muno onto sukuru atutone nyaro ira kunywa twari ya thina muno nya thani ongo munya itwaera na nya magamba twaswagira sina ngwetigire mwetwanya rwero tepio akotega nyari twegera sina kwa twega nyantu ipaka sinjoka muno ntwaroi rotithei Kumalembo kwa Gembe Central Petan Class Chabare. Aciari cukurune ya Thubai Gembe South ni bathithitie maandamano guteta ni untu bwa kuthuka bunene kwa irasi biria birakirwa bakiuga bobo bumanite na ngugi ya waki bo gucamukwa ni borotete mubunge John Paul Mwirigi bakiuga mukandarathi uria wanenkerwe ngugi aitire ngugi mburu untu butigirite anabao gwatine bunene ni barombete irasi bibi kwagirithwa na mpwe uria kumbikika. Dennis Mugendi ni agutumenyithia. Ni akari bareo aciari na arutwo ba cukuru ya Thubai Primary Teresi Andira Kiriri athiruga itigicione kya bunge kya Igembe South banda mene na kuraramika ni untu wa gwakirwo irasi buthuku untu bimwe birikiti na kumomoka na gwikira uturo bwa aritwa ugwatine mantu bakwira mubunge wao John Paul Mwirigi atungatire antu bara bonde bara kona twanda manete au nontu ba irasi biu enya bingi bya kukire nyo tena mabati mabati yonde yayo kerwe watu gote bati nyare more kone ka skuru weu watu metwathura tunda tu agency tu tutura tutatare akiyetu nontu baba tutongole tiba kiri nontu yo bare ya mbesa skuru gwemo mheshimiwa John Paul ikothigwe atotuma antobe yako leitha ngoya kebwe kuendelea boya anche kirasi kyakwa utira atuma antobe yako gwakisha kirasi ya kiboya irasi bya kila kinu watu watiri mirasi bya bya tokangi lakini watu kwa leitha irasi bingi na byo imbororo iruo watu magerasi kimbororo iruo endre na tumete obisha ke trip ithatu au lakini utote watu tuona mabati kaya akamatirwe
mabati ya kama toya yata kwa na kamete pamwe na chairman binge mabati yange kwa chairman batu burambo bakurande Mheshimiwa John Paul batu nyote kuringira kura utari wakinya Dubai ya onu ni Mheshimiwa John Paul ntakuona lakini twakuringira ta campaign ndene ntore Dubai na wombo keluka bombo kwa Mheshimiwa John Paul tulaitherie iyo tutrengo ebo ya batwe yeto ya Dubai ni twetherete tukinyeleka no ntubanjira kinya emo chairman bagetha bakelano na ndi master batu mbesa ya tole tausua cia sukuru indorinde cioro ote cioro bia sukuru ana barabeta cioro bia sukuru cioro ne bithatu ote cioro bia sukuru au mangrendi au manjunio are yo kilasi akira kioro ne kana kambebe gaikuo au ma kilasi kira kauma wente akethera twana sare twikuo nende kauri atire batu gatoro amerino no nto wote cioro bia sukuru no toro amirite akariba Dubai bari athiri babatire tu iturango gibwega tiba iturango cia kurantaniria toka batiantu na onto bonge bariri kanimo bonge John Paul mwirigi mantu jegie stima watu kinya Mheshimiwa John Paul no nto turona sukuru inge isiekirinye stima sukuru yete stima toretero sola anto toreta stima toretero sola yeto kuria Mheshimiwa John Paul inge sukuru ya Dubai inge ni athirikari ya inge Dennis Mugendi, Weru TV, Ntuleni ya Dubai, Ndira Kiriri, Wandi ya Dhurugaiti, Gembe South, County ya Meru. County Commissioner wa Meru Jacob Ouma noretie Amiru gwitana mbere kwanda miti kenda gutetheria kiri muoroto jwa rais jwa kwanda miti bilioni 15 nawe uria urungamirite umenyeri bwarera Meru Wellington Dakaugite batina thina na antu kwanda mibao maguta kiria baregaga ni miti kwandwa akui na miuro ya ruje akiuga kariba kona rutha rwa kurima mitune akariba Southimenti mono barane arimi barabere gaira kurima mwitune jwa Ruthumbi gishigo mbunge kia Southimenti bali na were girobune ne bachogwa kurima kukaire are akiaria murungamiri wa mwitu aja Meru Wellington Daka augite miti ya mithithinda wona yakethwa akariba ubakae wa miunda ya kurima ku kwegitara mianke thatu beterete kando aithire kinenea walawa bandani to supervise vizuri tukiana na county security committee alafu after that tutapeana mashamba kwa mpango tunaita plantation establishments through livelihood scheme kurukinda kana ugite watu ragiantu banda miti ya mibao maguta miudene yao adiuga kikirare gaga ni miteji ya andu akweka na ruterwa roje eucalyptus ipandwe lakini pahali mzuri county commission naimiza mahali chemchemi ya maji isipandwe hapo ipandwe juu huko tunapanda bambu matunda ile ingine bwana Ndakare tiejandiria kugwatanite na tongeria bangi wa mana bamwe bakariba Southimenti kiri kwanda mite mwitune jwa Ruthumbi aria narwa bandite mite ngiri 12 na 700 tangu tuanze kupanda miti katika Meru tumepanda department yetu tumepanda sasa a total of 1,105,000 trees in Meru. Na leo peke yake vile tumekuja tukawa pamoja tumeweza kupanda miti 12,700. Na katika hii Ruthumbi naona kama kutoka November 2024 kwa ushirikiano ambao mko nao pia mmeweza kupanda miti 85,000. Mudiene County Commissioner Jacob Ouma norete machibo nani ni bago tigira ritwa bonde bago choka maskuru arankuru ketherete akiuga ne bakandene no karia mono nteria chethirite na wagagia bakuiwa kwa ng'ombe na kinyama turajara kawa kethirite gakiwa kazi zaidi ili watu wetu wa maeneo yale wafuga mifugo yao. Hakuna haja mtu kutoka mali anatoka, sisi hatumjui. Wameru si watu wa kwenda kuvamia ng'ombe ya watu, ni very peaceful people, wakulima, wafugaji. Wizi wa kahawa ambayo inapangwa na madirekta, wanaweka kahawa kwa factory zao, alafu wanajifanya wanasema wajui, alafu wanakuja kuiba kahawa na wanaua ma watchmen na wengine.
Bwana DCIO, hiyo mtindo iko hapa na ninafurahi tangu ukuje naona watu wamekamatwa. Kahawa ikiibwa kwa factory, kwenda somba hiyo madirector yote. Hao ndio watu wa kwanza, hata usihangaike na watchman, chukua hiyo madirector weka ndani. Kuma mwitone jwa Ruthumbi gicigo mbunge kia Southimenti ngiripotera Teto Chawero riakwa rietwa ni Mutungi Kare. Wendia na uguri ureteri ni Wero FM 96.4 rumuri rwa Amiro. Akariba Tharaka ni boretwe kurumira urimi bwa njuki kenda gutonya kiri biashara ya naincho. Amona bo augite kuri na mitaratara na kithomo kya mwanya gikwendeka kenda gutigira urimi bwa naincho ibuthongi na ibugukuchiria thoko ya nkathi chieguru. Paul Kabithe ari na nteto tariria. Keri Madam Catherine Karaiko ankemea Tharaka Green muthenya gwemthe nekirite hanene urimi bwa njuki muno nterino cia Tharaka aroretia kari gutigiri bakwibunga na urimi bobo yokie urimi bwa njuki tabora tukuyokia urimi bwa ndengo na nchugu. In fact urimi bwa njuki ibu potigia nkorokia urimi bobo nge bwa irio ni kana ito support urimi bwa njuki nonto tokagia njuki inya rera reto kana irio bietu bitiomba ukura. Ririkana murimi, ririkana muturi, ririkana mtora twenwe mutharaka ukaya kwagia njuki miankena umenya utie mtu kethira wi Tharaka na utie mtu withirwa ari nthiguru tukagirwa njuki miankena bobuibu gumabura burio kogu itomenyere njuki wata tukiremaga irio bibinge tumenye inya urimi bwa njuki no urimi bwena baita no urimi bomba utothomitheriana na no urimi bomba guturutira mantu mamangi. Araka thiri ni ugite gutire bonene bukwendekana ni kingo mtu anjiri urimi obuboki utiomba kubwerera kana ukirima tirasimo bwerere utie na mantu kanda utire mira igotego gatega mwato waku na uthina mbere kuraitheria wagwa nthigiri ko ya rungu na inu igwire andarika inkai nega kurutira mbia. Actually tukaraitheria meato teno ya nenkerwa arimi munde mwato uyo mweno kumba ukunenkera gatigatiga kilo 15 na 20 no gatararirwe thabu kilo 10 na bei tokaugera rende muno ya magana mathatu ma 50 kana magana mana inu mbia karibu ngiri magana na no kuona ndengo utarete ngarama cionthe kwire inyeta yukurutira. Ageria bwana Thiongo rirakuthaganagia gikundi kimiatu na kubathomithia urimi bobo. Na kitu ambacho unafaa kupea nyuki, kwa hivyo ukuwa na mizinga yako ambao iko colonized, kile ambacho unahitaji tu ni kuwa na maji na nyuki wanaweza kujitafutia chakula. Kwa hivyo hakuna inputs ama hakuna cost of inputs. Mambo ambao unafaa uelewe ama inafaa upate mafunzo mwafaka ili uweze kufanya hii kazi vizuri. Kwa mfano pale ambapo unaweka mzinga wako hapafai kuwa na kelele kama ni kando ya njia, hapafai kuwa na harufu mbaya, hapafai kuwa na moshi, hapafai kuwa na harufu mbaya. Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana. Pia lazima uangalie direction ya upepo, hapafai kuwa na upepo mingi sababu hiyo ina distract nyuki. Pia mzinga yako inafaa kuwa mahali ambapo haisumbuliwi na watu ama na mifugo. Nyuki hawapendi kusumbuliwa. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo unafaa uangalie. Nkiripotera Uru TV kumantere cia Tharaka Bito Paul Ogwa Kabithe. Wendia na uguri ureteri ni Wero FM 96.4 rumuri rwa Amiro.
Nkatho cha mwanye kugwatanira na bautwe kirenteto chetu cha rutha ithatu mbita Maureen Kinya mwonanirio to mathithio ni Maureen Kirimi. Good night.